byose birashoboka dore ikiga abagenzi bategeramo imodoka ku muhanda munini Ngororero Muhanga kakajagari kabaga muri sanire karashize ubu wahorakeye nyuma y'umuhanda Ngororero Mukamira twubatse umuhanda uduhuza na Musanze ndetse n'umuhanda uduhuza na Rutsiro wubakwa n'amacumbi abereye abaje batugana ubuhinzi n'ubworozi Ngororero iwacu ni magirirane ni nk'umukenyero n'umwitero turahinga kandi tukorora imarirwa kurusha tugatera imbere akarere kacu kabereye ibihingwa ngengabukungu nka kawa n'icyayi abashoramari musizane mudusanga twegukanye ibikombe kubera iyo kawa yamamaye imahanga uruganda rwa Rubaya nintagereranwa mu gutunganya icyayi cyera iwacu bashoramari gushora imari mu cyayi nuko iteganiriza ejo hazaza Ngororero n'akarere gakize cyenewe ku mutungo kamere mu mirenge yose dufite uruganda kabuhariwe mu gutunganya ayo mabuye agahiga y'ahandi dore inyamamare mvuga imyato ntizigateke ziri mu nzuri za Gishwati zunganiwe na Girinka Munyarwanda batuye Ngororero duhorana itoto twubatse ibitaro nka Kabaya na Muhororo ndetse n'ibindi bigo nderabuzima nta muntu urwara ngo ananirwe kuvurwa kuko twese twisunganye mu buvuzi turi igicumbi cy'intwari reba abana b'Inyange no muri misiyoni ya Muramba niho Musenyeri Bigira umwami yatangiye guteza imbere umwana w'umukobwa intore zirusha intambwe imarirwa mihigo twese tugushimiye uwo murava wawe wongerereye akarere ingengo y'imari ngo turusheho gutera imbere